Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, di kesempatan kali ini saya akan memberitahu tentang letak soket OBD pada Peugeot 207 ya. Oke, letaknya itu berada di penumpang depan kiri. Kita tinggal buka laci. Oke. Setelah laci nanti ada seperti kompartemen kayak gini ya, kita buka saja. Oke. Lalu disinilah letaknya. Nah, ini soket OBD 2 nya untuk Peugeot 207 ya. Oke, saya rasa cukup, mudah-mudahan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.